Thakhuk te bukhurungno ang hainohai Korbuk Press Club President Chuba Tripura tini 10 September sung bebak Haste Tripura ni lukurok no kairam parawo mokol kaisrom laijak tamni bagi hinkei sung bebak no saimano ayang puskini paro Thakhuk Birmani Tripura ni mangkthai phobjak tongo bihigni statement no rugei sung jotono saimano Korbuk Press Club 2 September ni simin Birmani Tripura ni nokhlao tongmani koktmano chini u Saktharmung no rugui u kami amchani kairam parani lukurok Srikantoni lukurok koifangni dal bidal kami amchani lukurok chungno Chuba mani norok salni sal chini Korbuk Press Club ni update norok nuguino tongkhana phari belai no kha tong thokjanai ko kaisa tinini update kaisa rei rwano chung bebagi thansa miliwi tumuno samung tang tongkhang ke government mungsaphano khlaina korei majburi no chini lukurokni je naising no yasana kalayo gosina kalayo u kok kubishoi shoi no phari sung evidence no rugino sung saimalayana norok nukhana sung watei pantei tei korei current korei khlai sung tongi tongmani Korbuk Press Club ni adongrok Thakhuk Birmani Tripura ni nokhlawo watei phaimani bai white thamchini 10 philjaka pheba chung salchoya khurino tongo hathai kotor kotor no chung khuri gori rugino tongi tongo sini success ni bisingo puila sung nukha oro norok nukhana naisigi nainai Thakhuk te bukhurok tini Thakhuk Birmani Tripura ni nokhlawo tini age oro current bukurei oro water supply bukurei oro tuini bu problem electricity ni bu problem tini Korbuk Press Club te oro ni lukurok chaitok mani bai Thakhuk Birmani nokhlawo solar light sok phaina nangkha abo belai no kungsok jognai kok piaba u light oro ereng phaya u light oro ereng phaya tumung no Korbuk Press Club ni lukurok chaitok ya hankei Saktharmung korei hinkei tei u kami amchani lukurok Saktharia hankei mangkthai khurmani nugui Haphan pogui thangkamung Birmani Tripura sabo जों खोनाजाकनो अलरेडी उ रेकर्ड न रगै जेसेबां नोंना ओंथों हनै अरनि लोकल लीडर्स जगबो आइनो आगिबो एसडीएम नि थानि उ ककनो मांखुरानि बाङै कक 30,000 रक दं जों खोनाखा फेबा उ ककनो खुनजुरो रुया अरनि एसडीएम फेबा उ आमचनि लुकुरक बाय Korbuk Press Club नि लुकुरक चाइतक मानि बिसिंतै तिनि मन्त्री साक बाय थांनो मा चाइतकखा tei montri ni pressure bai tini kairam parawo JCB majburi ma hapka faina select tifano light majburi ma phaikha Thakhuk Birmani Tripura ni nokhlawo obongkha chung ya phangni simin chung kunu chaite yagaino cylinder runani kogya chung cylinder rakhangkei tumungno tini Thakhuk Birmani Tripura ni nokhlawo u light chopaigla khamung obono karei lamao bo te kunai light bedok jak tongi tongo Thakhuk Birmani Tripura ni mangkthai no khurna thangui ta parani Thakhuk bukhuk no khobui khoifangni lukurok chaitok mani bisingtui no u light te kaisa update runa mu chungphiro norok jotono saiman khana JCB phaimani September ni 4th September ro JCB phaikha sing on camera record rojak tongi tongo gonta kaisa haikheno samung tangi tongo aboni yagolo 5th September chung bai pressure jangmani yagolo 6-7 kaham khlaino samung tangkha awni yagolo tabuk chung narano clearly saimana musungo oroni leaders government report no rugui tini 9 September 2024 ni bisingo dipor 12 থেকে 3টা ni bisingo JCB hapainani kok tangmani phiaba tabuk phano 9 no karei tini 10 hor 10 September 10 tarikh hor angkha salnei rugui kuno JCB ni mukhang nugya u kami amsoini lukurok engkhe haino hai a kok sungthaino kalayo tamo tamni bagi salsani jagao salnei tamni bagi gap ungna klai sal hor a malkhung tam horokhe malai maina de abo ki solar bai de a malkhung lori
ani Samung solar by the lorry horofan of lorry man ble nke u kok srai u amchoni lukurok te korbu press club ni lukurok jesuk Thakhuk Birmani Tripura ni mangkathai no khurna ni bagi jesuk chaitok Haphan Aswk chaitok yana ang kok kerak bai ang kok sanamuchungu dati no khana 11 September 2024 ni dipor 12 ni simin 3 ni bisingo jesike pano gari phaikha yapri nukjak nani engthung abo ani koimung tongnai korbu press club ni enggi SDM engthung DM engthung tei u thaini mantri no bo engthung abo ani kok kusar mung tongnai khairogui asleri ta tongjabadi jotono hambai